takugrok bukugrok tini saltham talyung hai keba 3 June Hejamara RD block ni andaro khobjaknai Hejamara Hatiganani gairing kamuo nukungkung niyo borok hamia saya wngwi tongo hinui bungma bodolo thangwi chubai laikha bungma bodolo tabu drugs chanai tablet chanai phalnai obohai rongno simi romliya tabo bungma bodolo lukurongnobo chubano chengkha Hejamara RD block ni under ni no kaisa panchayat Surendronagar panchayat o khobjaknai ward number 1 ni Borgathani bungma bodolok tini ja mansa trik khe thanglai pal khe thanglai chubai laikha garing kamini nukungkungni taku haya jona chini bungma bodolok chini dofani bagi bebano samu khai tini phani chingborno pal khe sakho bungma bodol